for my bed. Wetin be wrong? Abeg, carry, jáde, jáde, carry am comot for this bed, abeg. Take am easy now. Know how much I dey spend dey give this bed sheet to dry clean? Abeg, carry this garri come down. Dey drink garri. Make person no go enter my house, see where you dey drink garri o. Why you dey embarrass me like you dey fall my hand? Garri sef, no milk, no packaging. Sugar dey. What? Verati. Sugar dey the garri. How old is she? Na honey you dey use? Ah, I dey like honey o. Ah, I don't know as e dey taste. I no wan drink the garri, I just wan taste the honey. What is that? Pepper, bring the garri now. You wan finish am? Abeg, abeg, make I hear word for you because I just wan reduce the garri for you. I wan taste the honey inside the garri. What is that? Wow. This is not what girls allow. I never get o. You nko? I never get o. See my hair. I get party where I dey go. I no even fit arrange. What kind of thing is this? Every time party, party. Na only party you wan dey go. Party go make sense. Big guys go dey there. I dey tell you. True. Abeg, hold your side. Omo, I don receive alert o. Oh boy! Alawi don show like this. Wetin 98 wan do for person like this? You remember I tell you say I wan go learn mechanic work? Now wey I don receive my money, I go go register for am. What? Are you telling me the truth? Funke! Wetin dey do you? Apostle will hear of this. You say? Abeg, comot. Ọkwa ego na-akpali mmadụ, baby. Ọkwa nnukwu ọ dị. If you dey use filter for Instagram, Amaka, you fine o, you no fine o, Adi Amacha. But for reality, I see you, girl, you bad. Hey, na we dey deceive you. Chinenye nwa ọma, ị ma na ị maka. Ị bịaziri tebe mmanụ, tepịasịa na achaka. Biko, ị dị ka mmadụ iyizi enwe ka adaka. Ewu nwanne, na we dey deceive you. Hey, as you dey for Twitter, your name for Insta, sexy with delicious twister. Hey, why you too dey lie? Yeah? When nothing dey to dey shake you, where dey waste you? As you dey for Twitter. Pepper! Come now. Hey, yeah, baby. Ah, where you dey pack go? Ah, ah, you no wan go house? We don finish now. Oh, my dear, make I don't even forget. Make I rest small before I pack my bag. You know say I get too many load. Pepper dem, Cynthia. Ah, but this country no work o. So now, after 1 year, what next? What is it for the Nigerian youth? Like, really, what is it for me? Eh? Yeah, I get my own plans now. Yeah. Which plan be that? Remember that mechanic workshop where I dey go learn? I don finish for there now. Wetin do you? Clean your mouth. Wetin dey there? Clean am. The mechanic na him clean so. Wetin dey worry you? Eh? Wetin you say you wan go? You never see where woman dey do mechanic? Yes now, for other countries now. Eh? E no go good make I be the first woman to do car for Nigeria. So you now wan go follow men dey drag mechanic work when girls dey do soft work for street? Me, as I dey like this, babe, leave that thing. Babe, I don save part of my allowance. Bring money make we join, make we set up this company. Eh now. Company. See this babe. You know how much they take dey open company? You don't know all those big big companies like Dangote Group, all those kind big big companies, eh? You na like 30 million and above. Na lie. I hear say na like 70 to 80,000 to register company. Who tell you that kind lie? Who tell you? Yes now. So now even if you get that kind money, you go use am go dey open mechanic company. Wey go use that money fall in boutique, What? Buy clothes, package. See, babe, look me, look me well. Observe me, me na pepper dem, pepper dem, Cynthia. Eh? Look me well. With all this my assets, now you dey tell me say I go go dey learn, dey do mechanic for what? See, guys dey wey dey wait for you to just show what you got, and they go change your life. They go change your story. You no wan be your own boss? Who boss help? As I dey like this, me, pepper them Cynthia, babe. As I dey step out, in the next 5 years, when you go see me, you no even fit hail me. You no even fit greet me. Chai! Pepper them. The slay queen, one of all Facebook and Instagram. Na me get Snapchat now. If I never fall in, nothing dey happen. Everywhere go just dull. As you like am o. Abeg, make I hear word. Hey, who be that? Wetin you want? Well done, sir. Who you dey find? Abeg, ma just see 1 minute, abeg. Oga, abeg. I dey find work. Madam, work no dey here. Ha, Oga, abeg. Na anything. See, Work no dey for I fit wash, if I wash toilet, you go use am do mirror. Yes, anything wey you say ma do, this place I go clean am. You go use my tongue lick am. You no go know am again. Madam, you know wetin go happen? When my madam come back, you be like, you go come back later. Oga, you wan make I die? Come back later, madam. Come back later. Abeg, I never chop since morning, abeg. You wan make dem sack me for this See as people dey look me. You wan sack me for this job? Abeg. See, I dey hungry. I never chop since morning. Person go die for this country o. Abi you wan ma go enter Third Mainland Bridge? Abeg na, help me. Anyhow, I no mind. I go wash toilet. I go clean all this place, abeg. My madam no dey inside. Maybe you fit come back. When he come back, you go come. Abeg, come now. If he come back, when he come back, you go come. If they dey pay me, I go dey find you small thing. Abeg, I no need wahala. I no wan make dem sack me for this little job wey I dey do. Abeg, I dey beg you. You wan make dem sack me? I no get any other place. Abeg, carry your wahala go. Abeg now. What? What's going on? Come on, come on. Abeg now. What's going on? Didn't you hear me honking? Madam, abeg, no vex o. Are you okay? Hold on. Did you hear what I'm saying? Madam, na this woman, she say she dey look for work. Abeg, no vex. Abeg now, find me work anyhow wey you be, eh? Help me now, help me now, help me now. So excuse me. You look a bit familiar. Don't I know you? I don't know you. Hey! Pepper them Cynthia. Seratus! Oh my God! Oh. Sarah! How have you been? Wait, are you the owner of that car? Oh my God, Vera, look at you. How have you been? Beautiful. Oh, wait, are you the owner of that Oh my. That one. Are you the madam here? How have you been? It's been long. God, you look Oh my God, it's been ages. What are you doing around here? Oh, you know, I'm an estate surveyor now. Jesus! I'm just observing. What? You know, just looking around, trying to know where to invest our millions. How is she? Hey! Women can lie. What's he talking about? Solo? Madam, no mind am o. Na she talk say she wan come clean toilet before. Jesus I don't know wetin she dey talk now. How is she? Funke! Pepper them Cynthia. You will never change. Come, let's go inside. Come. Let's go. There is God. Oh, child.